Adolah trik-trik caro karajo di kampuang, yaitu mancagah buah anau. Karajo buah anau. Nah, buah anau sangat dibutuhkan dalam minuman jus di katiko bulan puaso. Ikolah trik-trik caro karajonyo. Buah anau katiko di bulan puaso muncul, ya. Lagi dalam proses. Kini adalah kito lagi manyalidiki caro karajo buah anau. Buah anau sangat begitu manfaat dalam minuman katiko di bulan puaso. Ikolah lagi karajo. Sabana asik sanak. Sempurnakan agar tempat duduk terasa yang baik, karena waktu tak bisa kembali. Selain istirahat, ada beli satu futsal gratis satu lagi. Iya, keren juga iya. Tangki nasi ketombe melawan ketombe sekaligus memerangi. Oh, Manzal? Bara harago manjua eceran di pasa kayak ko? Indak tahu kau, Mama. Bara 10 ah? 10 sasukek, sasukek. 10 sagatang, 40 sasukek. Ah.